kerabu, ni kerabu. Oh, ni kerabu. Ha, ni Big Boss duk depe deh. Bazar Kokoto deh. Bazar Kokoto ni adolah bazar hok popular lah deh. Ore Muslim kito mari pakok deh. Keno mari shopping di bazar ni deh. Menjadi bazar ni banyok nah makene, kito tengok lalu deh, atau makene tak anu deh. Kito tengok lagi. Tengok. 45 kok so deh. 45 kok. Ni nasi. Iyolah, iyo, Pak. Nah. Avocado yo tu baik dio tu, baik. Tonton di 40 kok lah ni. 40 kok. อันนี้ก็ 20 ใช่ไหม 40 kok. Yang sedap. Ni ado lauk-lauk banyok karo lah. Yo tu biaso yo buh belako kak yo, tapi hok kito nok tamboh pulok ni. Cak gapo tu, kak? ผักกระเฉด Oh. Kak tamboh pulok ni, berapo pulok ni? Ha, ado doh. Rebuh deh. Rebuh dulu. Oh, buleh kak deh? 50 kok deh. Kerabu begi lah. ทะเลรวม lah. 45 kok sekarang. Oh, nak berawak. Ni ลูกชิ้น ลูกชิ้น berasak lah. ไม้เท่าไหร่ครับ 10 kok so deh, 10 kok so deh. 10 kok so deh, kito ambik duo ha. Oh, อันนี้สอง Nok mano lagi? Nok mano lagi? Ni. Ha, ni kerabu, kerabu ike keli. Kerabu ike keli make denga ni lah. Make denga ni. Make denga kuoh-kuoh kerabu-kerabu lah ni. Ni, wi duo ni. อันนี้เท่าไหร่ครับ Ni 60 kok deh. 60 kok kerabu ike keli deh. Oh, sedak ni kalu gaung ni deh. Buleh di empat ekor 100. Dah ni tigo ekor 100 ni, empat ekor 100. Ni kerabu ni, kerabu. Oh, ni kerabu. Kaboh ye dah, kaboh apo? Oh, tak benar tu. Tak lah. 30 kok. Buleh pilih 30, 40, 50 lah. Yo tengok oleh dio. Sikit, sikit. Dah kito beli bare banyok nah, tengok ni. Banyok benar dah. Beli dah, kito keno beli air nyo dah. Mestilah keno beli air nyo. Duo. เอาไม่ปั่นสองแก้ว Dah kito beli make dah, kito mari duk belake ni lah, belake bazar yo. Dah tengok ore kak duk banyok nah, mari naik belake. Ore kak duduk, kak duduk mari dah. Iboh nok make nasi aye, nasi ข้าวมันไก่ dah. Ni dah yo. ลูกชิ้น mudo aku dah, ลูกชิ้น kerabu-kerabu kito dah. Make relax ini dah. Belake ni dah. Sudoh beli make kan ni dah. Sedak lah deh. Dio mari ni dah keno mari tera lah. Beli dak pe make belake deh. Oh, sedak nah kerabu ni. Kerabu Maggi lah.